In pedana, Ginnastica Ritmica Padova, squadra 3, Successione.